Les rues d'Amsterdam semblent plus sombres que les rues parisiennes, et la ville prend une teinte différente une fois la nuit tombée. Elle palpite faiblement, comme un cœur à l'agonie, tiède et moite. Ses pavés glissants, tels de sordides miroirs vers l'au-delà, renvoient l'image d'un ciel opaque et sans astres, si ce n'est la lune qui adresse un morne sourire. Les lumières rouges flageolantes des rares vitrines qu'elle croise dansent derrière les gouttelettes d'une pluie martelant le désespoir. Chaque ruelle lui hurle la perte, chaque trottoir lui intime la tristesse. Il y a des accalmies où elle pense que c'est derrière elle, que le temps a fait son taf, et puis quelque chose la rattrape, invariablement. Ça peut mettre des mois, voire quelques années, mais elle se reprend toujours la gifle de la perte de Simon, même si un peu moins de 20 ans se sont écoulés depuis. Aujourd'hui, ce sont ses poivrons qui lui ont donné l'estocade du manque. Une mort subite de l'âme, terrassée par l'envie viscérale qui rejaillit des tréfonds de son bas-ventre. Les tripes se crispent et se nouent, les jambes sont faibles et sans aplomb. Plus rien ne compte si ce n'est dormir, pour avoir l'illusion de rejoindre Simon dans son lit creusé. Et même dormir devient difficile, parce que lorsqu'elle se tourne et se retourne dans son lit, à la recherche d'un sommeil salvateur, les images de leur corps mêlés se superposent à la douleur. Les souvenirs se font vivaces et tenaces. Ils cisaillent chacune de ces vaines tentatives pour faire abstraction. C'est la détresse qui s'insère sous sa peau et se dilue dans ses os. Elle grelotte, elle transpire, et ce n'est qu'après 1 à 2 heures de supplice à implorer le ciel d'abréger ses souffrances qu'elle sombre, le visage enfoui sous le flot de ses larmes, dans un sommeil sans rêve, noir comme l'avenir qu'elle envisage.